Namaste i Jai Shri Radhe. Dzisiaj historia o półbogosławionym szakalu. To jest podcast Bhakti Kwadrans. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, kilka ogłoszeń. Jeśli słuchasz tego podcastu na YouTube, zasubskrybuj go, po czym kliknij w dzwoneczek. W ten sposób będziesz dostawać powiadomienia o wszystkich nowych filmach i podcastach na kanale. Możesz go również słuchać we wszystkich najpopularniejszych aplikacjach do słuchania podcastów: Spotify, Apple Podcast, Google Podcast czy Spreaker. Linki znajdziesz w opisie tego filmu na YouTube i opisie odcinka, również na mojej stronie internetowej krishnakirtan.in. A teraz zapraszam do historii o pobłogosławionym szakalu. Po zachodniej stronie wioski Radhakunda istnieje bardzo stare miejsce pielgrzymek, które nazwano zgodnie z imieniem pewnego szakala. To jezioro Shiva Pushkarin. Słowo Shiva znaczy szakal, podobnie jak w języku hindi Shrigala. Można się zastanawiać, dlaczego święte miejsce zostało poświęcone szakalowi, zwierzęciu o niskim statusie, zwiastującym niepomyślność. Ale jak pokazuje kolejna historia, omawianego szakala spotkało największe szczęście i błogosławieństwo. Pewnego razu samica szakala przywędrowała w okolice Radhakundy, aby napić się trochę wody. Dzieci bawiące się w pobliżu zobaczyły to zwierzę i zagoniły do lisiej nory. Przy wejściu do jamy zapaliły ogień z nadzieją złapania szakala. Biedne zwierzę znalazło się w pułapce, dlatego zaczęło głośno płakać. Boski zbieg okoliczności sprawił, że obok przechodziły saki, które dostrzegły niefortunne położenie szakala i w Radhakundzie poinformowały Radhikę o sytuacji zwierzęcia. Gdy Radha usłyszała, że szakal jest rozpaczony, współczucie roztopiło jej serce i głosem dławionym łzami oznajmiła: ach, w moim ulubionym miejscu nikt nie powinien tak cierpieć, nawet ktoś nisko urodzony, jak szakal. Saki, idźcie tam szybko i sprowadźcie do mnie to zwierzę. Saki odpędziły chłopców, ugasiły ogień i sprowadziły szakala do Srimati Radharani. Po ujrzeniu Radhy zwierzę natychmiast upadło do jej lotosowych stóp i rozpaczliwie zapłakało. Radhika pogłaskała głowę szakala delikatną, kojącą dłonią. Potem uspokoiła zwierzę tymi słodkimi słowami: och, małe stworzenie, niczego się nie obawiaj. Jestem Vrindavaneshwari, królową Vrindavany, a ty mieszkasz w moim królestwie, więc nie musisz się bać. Stale pamiętaj, że osobiście strzegę każdego, kto uznaje za schronienie chwalebną krainę Vrindavany. Następnie Radha pobłogosławiła szakala osiągnięciem wiecznej służby dla jej osoby. Oto bezgraniczne współczucie Srimati Radhiki. Zwykłe zwierzę dostarczyło zatem doskonałości życia dzięki wypełnionej łaską darszanie i poprzez błogosławieństwa Srimati Radharani. Pisma Święte opisują Radhę jako Karuna Mai i Karuna Purna. Niniejsza historia promienieje niczym jasne światło nadziei z latarni morskiej. Ukazuje nam nieskończoność miłości oraz współczucia Radharani. Jeśli nawet nisko urodzone zwierzę, takie jak szakal, może otrzymać łaskę Radhy, to na pewno upadła uwarunkowana dusza epoki Kali, która codziennie modli się do Radharani i szczerze ją wielbi, zostanie obdarzona pełnymi łask, delikatnym spojrzeniem Karunamayi Radhy. Traktując szakala w powyższy sposób, Srimati Radharani przejawiła najważniejszą cechę ludzkiego serca. Podobnie wielbiciele Radhy nie są obojętni na cierpienie innych żywych istot i robią wszystko, co tylko mogą, aby pomóc i dodać otuchy komuś, kto znalazł się w trudnym położeniu. I nieważne, czy pomocy wymaga człowiek, pies, ptak, małpa, szakal czy jeszcze inna istota. Zaprezentowana to historia zaczerpnięta jest z Padma Purany, z części zwanej Vrindavana Mahatmya. Ta opowieść uczy też nas, że nikomu nie powinniśmy sprawiać zbędnego kłopotu. Tak oto kończy się historia o pobłogosławionym szakalu, a w następnym odcinku posłuchasz o tym, czym jest wiara. Mówił do ciebie Krishna Kirtan, Hari Om Tat Sat, Jai Jai Shri Radhe. Radhe Govinda.
Radhe Radhe, Radhe Govinda, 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 Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe Govinda, Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe Shanti, Radhe Radhe, Radhe Radhe, Govinda, Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe Govinda, Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe Govinda, Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe Shanti, Radhe Radhe, Radhe Radhe, Radhe